Belonia GRP thanani khoroksa police constable ni room bisingo manjakmani siri kwran. A patimungono police constable no arrest khlaijakmani srangsalo bono Dorbar Nogo tisakha police. Laithani kwraksalo Belonia rail station o khoroksa sidi baniya khlainai no kasomani auto malkhungni driver rok. Aboni yagulo GRP thanani police rokni yago yapharwi rwjakmani. Phiyaba GRP thanani police twlangwi tongmani jorao no kharwi thangkha arrest khlaijaknai sidi baniya khlainai. Patimungno twiwi Belonia GRP thanani police ni phaising kasakha kok susamung. Patimungno twiwi Belonia rail station no nukjakha phla ka phla. A patimungni koktwma mankheno patimungno twiwi chaitugwi naitongmungo ongkhormani Agartala GRP thanani police ni kaisa team. Patimungno twiwi chaitugwi naitongmani yagulo Belonia GRP thanani constable Jotendra Das ni room o manjakha bag kuplung sidi kwran. Patimungo arrest khlaijakha khoroksa police constable. Tangsalo bono Dorbar Nogo tisakha police. Bureau Report, Chini Khorang.